łe historii Kasiebów. Płestępnu niedziela pun Józwa zys załełył do Seremusa. Kiedy Knyp wsiedł do jego izby, chłop sedzł ku stołu i co spisył. dzysy je bardziej zdrów, nie leził w łóżkły i zdywy mięsa, że je mni blady jak tydzień temu. Łemyślił Seremus. Chcące dzysy opowiedzieć o Zajana i Zemi. Rzekł Józwa i rozwinął na stole wielgą kartę. Wiero, nie wiesz, Knypkły, co znaczą te wszystkie stryści i blachce, jaci są tu nacechowane? Wiem, Odpowiedział Knyp. to je karta, wizerynki jacigło z kraju. Pokazywał mnie jutaci ksądz, łebcias nauci religii. Te cemne plachce to są miasta i wse, a młedry jezora i młezia. Cierne stryści to drodzi i grańce, a młedry to rzeci. Łopurywdze jest mądry. Pun Józwa był ryc i odpowiedze. A wiś, co to za kraj je na tej karce? Tegłe nie wiem. Taci wizerynk wica pierwszy rys. Rzekł Remus. To są Kasiebe, naja ojczyzna. Tak wielgy Zapytał Knyp. je w jedno myślał, że moją ojczyzną je to pustkłewie i lepno. Kasiebe są wiele więksi, a czedes były poprywdze wielgi. Zdrze na te dwie rzeczy. Płekyzył pylca, łejaci stryści mu idze. Jedna z nich zwie są Łedra, a dregu Wisła. Tam, gdzie Łedra wpływy w młezie, je Gard Szczeceno, a tam, gdzie Wisła, Gdyńsk. To dwa baro wyżne miasta dla ich historii. A tu widzę Berlin. Rzekł Remus. Wiem, że to jest stolica preścigłe państwa. Gdyż tak je, ale czedes, kasiepści plemiona mieszkały nawet w tych stronach. Zysu tu wszędzie są już Niemcy. A co to je na dole ty kartę? Pitył dali Knyp. Tu czedes była rzecz Pospolity. Mieszkały w niej rozmaite narody, a najwięcej było Płelychów. Mają oni taką wiarę jak i my. Bo są katolikama, a ich język jest kłysk podobny do kasiepścigły. Czedes my byle z nima w jednym państwie, bo tego chce na ich książąta. Je nie wiedzą, że Kasiebi mieli swoich książątów. Rzekł zadzewowany Remus. Były ty im nie uczą w ni żadnych szkółach, ale wierzę mnie, że naja ojczyzna miała belnych panowników, rycerzów i wiele zemi. Kasiebi długo rozmiele dawać so rada ze swoimi pracownikami. Bile Niemców, Płelechów, Ksierzieków i pogańskich presów. A wiesz, kuj nam łestało stidówny w Juldzi ojczyznę? Zapytał chłop. Nie, A pun Józwa zakrył rąkoma myły ścieczk kartę, jaky leżała na stole i płewiedził. Teli, z całej naj ojczyznę, co sygała na zypad zedali, jak do Łedry, a na wschodze do Wisły, łestało tak mało zemi, gdzie iż mieszkają Kasiebi. I nawet na tym, na im myłym plachcu, rządzą nama insi, Niemcy. Remusowi zrobiło so żyl. Nie płakał, ale nie mógł zrozumieć, jak taci peśne państwo mogło stracać. Zapytał to pana Józwa, a ten mu rzekł. Jednym z największych na ich książątów był Świętopyłk. Kiedy umierł, założył do se swoich synów i podał im zrzeszone ze sobą 3 prąte, żeby je złamali. Niedzielę równak radę, wtedy Świętopyłk rozszerzył prąte i dał każdemu po jednym. Teraz je połamele. Widzę te zece, musi ta być ze sobą zrzeszony, jak te prąte, rzekł im ojciec. Jak jest ta raza, nikt nie da wam rady. Zrzeszonych Kasiebów nikt nie złumie, a jak bądze ta so stridować i so płeze leta, kurz diwają letkłe pobije. rozmieja. Przerwył mu Remus. Na iledze nieźle ze sobą wzgłedzę i dlite stracele ojczyznę. O, bardzo rozemny z ciebie Knyp. Płewiedził płewyźno pun Józwa.